Pertengan ita ti lokal na gobyerno ti latong da ti implementasyon ti curfew ordinance. Babanda ita iti panakabukol ti database pakabigbigan dagiti bar owner kanay nga aglabsing tapno may penda iti kaskanan ken napartak a pannusa. Kasano nga ti panakipatumpal daytoy. Ada report ni Christine Bornolia sa Baway. Papaartangan pa iti monitoring tila Trinidad LGU kandagiti otoridad kadagiti balay pag-inuman iti munisipyo. Iti kaudyan na datos dumanon iti 72 a tickets tinaipaay ti 60 may sa balay pag-inuman manipod Enero aging March 11 ti agdama atawan gapu iti panaglabsing. Sigon iti legal officer ti munisipyo ada ti talo akang runaan na rason iti panaglabsing. May sadita ti panagserbi iti arak iti nalabos nga oras. Panag-operate nga awanan iti permit ken panangiserbi iti arak karagiti menor di edad. Rinabiya mangipatpatungpal iti inspeksyon ken monitoring dagiti otoridad karagiti balay pag-inuman. Kiddaw dagiti otoridad karagiti bar owners saan da nga ipari ti panagsukimat dagiti otorisado nga individual. Nakalanad iti Municipal Ordinance No. 6-2013 nga ada ti talo a kategorya saknan iti business hours. Ti Class A abalay pag-inuman ket nailukat lang iti 1 p.m. agingga 2 a.m. Class B 1 p.m. agingga 12 p.m. Ken Class C 1 p.m. agingga 9 p.m. As of February 28, 2026, dumanon ti 52 balay pag-inuman tinagparinyo iti munisipyo bimabadaytoy manipod sa nga gasot 36 mabalay pag-inuman idi napalabas atawan. Sigon met kinila Trinidad Vice Mayor Guillier Galwan, saan da mabalin nga ingato ti penalty dagiti aglabsing gaputa limitado laeng tinaipaay abilag iti LGU ama itunos iti local government code. We understand gusto man natin na pataasin yung penalty or yung fines regarding sa mga penalties ng ordinances natin. Kaso we are limited sa provisions ng local government code. So nandun kasi yung basihan ng penalties natin. So we cannot go above yung mga naka-limit na nakalagay sa local government code natin. Tapno mamonitor dagiti kanayon nga aglabsing, mabukal ti database a direkta a makita iti Treasurer's Office tapno dagos a maipayan iti kaskana na multa ken maiparikep dagiti kanayon nga aglabsing. Insingasing dagiti bar owners ti posible nga extension iti operasyon da ken no mabalin a mabaliwan ti naipataw a multa. Nailawlawag karagitoy nga amin na pan nakasukat nakabaliw wenno suhestyon iti ordinansa ket nasken a dumalan iti sangguniang bayan. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.